Ole Baralenga Kumano. Ito ua tu ai tau nuu kala lei Samoa. Papeo lea fully whao papa i o Samoa. A lea tau tasi le tua. Awe whamua i au whapenga. Ona iaila i o Stausi. O lea ne toi tala e tuas matu whao kalama. Lea ngau te toi tala ma le awa. Man whaaloalo, man whaetete. Lea ngau tātou whitaia i le manu pa ia o le tua. O lo pola pui e saunanga le sunga to inga. Ai mai se le manu o whina wenga. Ai tauie na vero leo. E whai ma whawhaunga tau mori o le mātou ta māwha e nana. Le sunga ia Menisa Sasa. Man manu nei o tala vau. E o mori atu ai le wha malo, man wha aftai. Le sunga to ina e mai se le whana wenga. Le sunga le wha tonu. Ona o le nei awa noa mawarunga o mātou maua. O le tele ia o mea o maore a fōi ma Texas. O te taritonu e whae nā fōi ta awhi o Las Vegas. O le mea mua. O le manu puipuia o Samoa Pulega. E ese le pa ia mana mai. La umar whainga me e le aise ngā seana. Le aise pisa. Mone atu whaktai no suma doina. Ma manu lau whainga wenga ona le manu puipuia. Se atu e momenta po inga whapea. Whaka manuina o tapo inga. Ai tātou. O le mea na lua. O vinga, e moni le nei saunanga le sunga doina. O le nuko le sunga doina, le nuko nei o tau. E iailo na tau tolo, e tau o amauri. E iaila le fisanga na e hangi mai i le sanga. Le tau o le siu amauri. Whanai a pai mai ati oea o e nufo totas. E oso mai e ni mawhawhonga fau. A pa i lo tino a ngase. E mā losi a ilo mai. O te tariton e whapinavi ingon nei aso. E se lawa pa i mai o sauni uninga nei. Whamalofa aftai o whaipese. Ai mai se iau te vau. E moni ale upu. E la unga le pese. O a e tende e whale pese e furi la unga. E isi a sa la unga te wha. Afa, tura wha etu na sa nei. Se nau pas. Se nau pas e na unga. O nei a sa. Ai, whaftai. Ladies and gentlemen, we are the Samoan Texas Youth Group from Texas. It's an honor and a privilege for us to be here with our brothers and sisters in Pulega, LA South. In Texas, we have a very diverse congregation. Because of the military, we have Catholics worshiping with us. We have Methodists, we have Pentecostal, we have Mormons in our congregation. So our Tama has opened up our style of worship to try to incorporate all these different faith groups into our traditions. So if Texas gets a little bit loud today, I apologize, but if the spirit moves you to clap your hands and to raise praise our Lord, it's okay. Our first song today is an old African song. We translated. Well, we didn't translate it. We don't speak African. But we wrote some more words to it. It's a fun song for us, and we just want to praise the Lord today. Savoy, Texas. Hallelujah, flavor.
Toa mai mato te mo na to as full ma fitu mato mai a tau uma ia tama lai Iraq Afghanistan ma ta mata lai o lea mai o le vau o le numera mato te mo ese full ma le vau
There are many of us here today, sitting in the pews with a smile on our faces, an exterior that exudes calm. But inside, some of us are experiencing a void. Some of us are experiencing a hole in our heart. Unfortunately, for many of our youth, we turn to worldly things to fill that void, only to find out later that those things are temporary. That the only thing that can truly fill your heart and make you whole again is Jesus Christ. Our prayer is that this song ministers to you, that it brings you comfort, that it brings you peace, and that it brings you grace.
cares you have, whatever worries you have, give them to Jesus. He said, come and lay down at my feet. The words of our last song says, take me to the cross. I don't have much to give. My heart is slowly breaking, but it's my offering. Lead me to the foot of his cross. Let me stay there for a while. Take me to the cross. Be
so whainga mai na mai mai te wā. Ia whainga na Texas whātou e mo wō tōpa tānisi e. Nā te paitara sunga toi Texas a o maningi e roi mata. Mata whātaro. Te rana e tangi neto i nā e. Ia manuia te tau mama o waso whātai.